Ami N ten 29 anu, ami é di Praia, N ta kunpra nhas kuzas na Praia, N ta bende li na Sal. Ta da-m sabi propi. Na kel benda li dja N ten nha kaza, nha pai di fidju ael e sta dizinpregadu, ou seja, ael e ka gosta di trabadju, pamodi di vez en kuantu e ta txomadu pa trabadja na obra, na horta, mas e ka ta bai pamodi e ta fla ma e ka ten don pa kela. É mi ki ta sta na nha benda ki ta luta pa nha fidju inda ta luta pa el. N ta da-l di tudu pamodi N gosta del. Dja nu ten 13 anu djuntu, N ka ta kre sipara del i N ta pensa txeu na nos fidju. Bon, gósi nu bai pa asuntu prinsipal. Ami N ta ben bende li na Sal, N ta ten dos alvês tres simana li, N ta torna bai odja nha fidju ku nha pai di fidju. N ta faze kónpra, N ta torna ben pa Sal. Dja sta na más di 5 bês nha filha di 10 anu ta konta-m ma di noiti el ta obi barulhu na kuartu di mi ku si pai, vós di mudjer ta grita inda ma el ta xinti sima ki ta dadu palmada. El ta xinta riba kama el ta fika ku medu pamodi ma el ta pensa algen ki sta dadji na si pai. Óras ki manxe sédu ki el pergunta si pai, si pai ta fla-l ma el sta ta sunha. Alén di nha filha ta fla-m, kantu di nhas vizinhus ta fla ma es ta odja mudjer kara stranhu na nha kaza ki é ka mi. Ami komu N ka kre sipara ku el asi sen prova, N poi nas kalma. N pidi Deus pa da-m korajen i pa da-m mostra di un prova ki e ka ta fla ma é mundu ki straga-nu. Nton, des bes li, N ben Praia supreza ki nen nha filha N ka dexa da konta. Logu ki N dixi di taksi, ki N sai na porta, N odja diferensa na el, pamodi e fika prisipitadu. N bai retu kaza banhu faze xixi na nos kaza di banhu partikular di nos dos, ki nen nos filha ka ta uza. Logu ki N entra, N atxa kantu kalsinha sekadu i kamiza di noti ku brinkus riba di lava rostu. Logu N txoma nha filha, N fla-l si kel-la é di sel, e risponde-m, Ami, mamá. Ami N ten nha kaza di banhu. Kel óra N ka aguenta, N kumesa ta txora. Nha filha tanbê txora djuntu ku mi. Sen pensa dos bês, N poi nha pai di fidju pa fóra. Kel óra, sabendu ki e poi otu mudjer déntu nha kasa i riba nha kama. Agó, tudu vizinhus dja fika ta fla ma N pô-l na rua sô pamodi ma kaza é di meu. Agó nhos fla-m si N fase eradu. É modi pesoal, mo ki nhos sta? Nhos sta dretu? Nhos é benvindu a es novu kuadru ki ta ben ku nomi Dizabafu. Sima nhos odja es relatu ki nu traze li, es stória nu enkontra-l na internet, nu atxa-l interesanti, pur isu nu traze li pa nu ben fala un poku sobri isu. Kal ki é nhos opinion aserka des dizabafu des mudjer? Sima nu odja, un mudjer indipendenti ka ta trabadja, ta labuta pa se fidju, tanbe pa se pai di fidju. Ka e ten txeu amor i rispetu pa se pai di fidju, u ki ka ta kontise di se pai di fidju pa el, ki na se lugar, oras ki e ba trabadju, ta poi otu mudjer. I es mudjer kaba pa diskubri i e toma atitudi di poi kel si kunpanheru pa fora. Kuzê ki bu atxa? Bu atxa ma é bon atitudi ki el toma? Ô bu ta bai di akordu ku alguns vizinhansas ki sta ta fla ma el faze isu sô pamodi kaza é di sel? Será ki el ka devia tinha kel atitudi la? A Na bu lugar, kal ki éra bu disizon? Dexa na komentáriu, ka reaji, ki dipôs nu ta reaji tanbê sobri isu, ka simé? I si ten otu stória interesanti nhos krê pa nu partilha li i pa nu fala un poku sobri isu, nhos enkaminha-m, ta bon? I sobri es kazu, kuzê ki N ten di fla? Epá, alvês óra ki situason ka sta dretu, ka ki ka sta di bai di akordu ku ambus, midjór situason, midjór soluson nes kazu é sipara, ka? Kada un pa si ladu. I es mudjer e ta parse ma el é valenti i N ta kridita ma el ta kontinua ku forsa, ka? Pa e kria se filha. I, ken sabe un dia e ta atxa algen ki merese-l.